Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri dei wroko di psa, dan a komisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben poti a wroko fu luku a safety tapu nanga lontu a opolangi presi sorgu poti ala den ondrosuku nanga den prakseri a tapu papira langa gi presidenti. A komisi disi sikrin fu dei na ini mei fu a yari di psa de, èn den kisi a komandi fu luku ala sani san de tapu nanga lontu a opolangi presi sorgu san abi fu du nanga safety fu a heri kontren. Munde di psa de, dan ministri Albert Jubithana fu TCT taki ini bigioso fu kondre pe den de e seti a moni nanga san granlanti mu wroko a begroting so bun, taki dyugudyugu no de na SLM nownow so, SLM de fu en, èn SLM e kmopo na ini a dipi pe den ben de na ini. So ini a kontren lontu Sranan den kloru fu SLM de fu si na loktu baka, den frei a dyen. Owktu den de e taki nanga presi pe SLM abi paiman, èn den luku fa fu seti den paiman disi a tapu wan strukturu fasi. Dri dei wroko di psa, presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan komisi a wroko di mu go luku a kontren Land van Dijk, Toekomstweg nanga Ramgoelanweg. A tiriman fu a komisi disi na masra Pertap Bisumbar, èn den mu luku tapu a fosi presi den sungu di den kontren dape e sungu. Owktu den sa yepi den mofinawan fu feni den pasi go na den difrenti presi fu man feni a yepi di granlanti e gi mofinawan, sobun subsidi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.